Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Hamdan yafuqu hamdal hamidin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa nabiyyina wa qurrati a'yunina Muhammadin Abil Qasimil Amin al-mab'usi rahmatan lil alamin, wa ala alihi wa ashabihi wa azwajihi wa dzurriyyatihi wa ahli baitihi wa alaina ajma'in. Amma ba'du, hadaratil muhtaramin, para alim ulama, para masyayikh, para pengasuh pondok pesantren, para pengasuh lembaga-lembaga pendidikan Islam, kong-langkong ajunan sè molja Kiai Haji Ahmad Hanafi Hasbullah, minangka pengasuh Pondok Pesantren Darul Karamah, ajunan sè molja Hadratal Mukarram Raden Kiai Haji Giyas Romzi Al-Kisai, minangka pengasuh Pondok Pesantren Darul Faqih, ajunan sè molja Hadratal Mukarram Kiai Haji Zainul Arifin Suyuti, minangka majelis keluarga Pondok Pesantren Ummul Qura As-Suyuti, tor sadhâjâ para kiai sè laèn sè abdhina ta' bisa nyebbhut sèttong per sèttonga, namong ta' ngorangè abdhina ta'ati tor molja'aghin. Sè molja Bapak tuan rumah, Bapak Murakyat, Èbhu Zubaidah, sareng tarètan Abdul Mujib Jibo. Sè jhughân bhâdhân kaulâ hormati dua kepala desa, Dhisa Larangan Luar sareng Larangan Dâlem sè hadir, sè molja sadhâjâ para rabu, para bhâlâ, para tatangghâ, para undangan, muslimin muslimat rahimakumullah wa as'adakumullah. Alhamdulillah, bhâdhân kaulâ sareng para ajunan arè samangkèn diperkenankan untuk hadir dalam rangka ngèstowaghin kasokanèpon tuan rumah. Ghi' bhuru lastarè ampon istighasah, parnyo'onan kaangghuy nyapora'aghin parnyo'onan du'a maghfirah kaangghuy sadhâjâ bângaseppo keluarga besar tuan rumah, malar moghâ èsapora'a dhusana, èpasalamedhâ dhâri sèksa kobhur, èpasalamedhâ dhâri fitnah kobhur. Bângaseppo kaulâ ajunan sè akompol sè noro' adu'a'aghin, malar moghâ jhughân èpasalamedhâ. Di samping juga arè mangkèn ka'dinto mabâdâ dzikra Maulidir Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Para rabu sè bhâdhân kaulâ amolja'aghin, orèng odi' è alam dhunnya ka'dinto sè èkaterro èngghi ka'dinto salamet. Salamet ghâllu. Dhâddhi, sabellum bâdâ rejekkè, salamet pènta kadâ'. Karna ponapa, para rabu, sadhâjâna tadâ' ghunana. Sehat tadâ' ghunana, soghi tadâ' ghunana, kajhâjhâ'ân tadâ' ghunana bilâ ampon ta' salamet. Salamet nèka è dâlem Al-Qur'an sering kali disebut. Neng dâlem hadis sering kali disebut. Bahkan è dâlem abhâjângnga kaulâ bân ajunan, ka'dinto sè èpènta dhâri sekian proposal sè èajuwâghi ka Allah panèka salamet. Rabbighfirli warhamni wajburni warfa'ni warzuqni wahdini wa'afini wa'fu anni. Ghustè Kanjeng Nabi ka'dinto sè èpènta jhughân bab salamet. Bilâ salamet, ka'dinto ampon dhâddhi syarat utama è dâlem kabhunga'an orèng odi' è dhunnya, kong-langkong ghu'-lagghu' neng akhèrat. Jhâ' nyaman la salamet, para rabu. Rèng-orèng laèn kennèng bânjir, abâ' ta' tatemmo bân bânjir. Bâdâ orèng nganca'an malemma tatemmo bân lèndhu. Ta' ngèddhâ orèngnga. Dhâddhi dhâng-kadhâng makè ta' ècapo'a lèndhu, tapè mon onèng jhâ' bâdâ lèndhu padâ ngètèk. Kèng mon ngèdhâ napa ma' ngètèka? Mo-temmo la jâgâ orèng ghâridhu kabbhi. Malem lèndhu, malem lèndhu, malem. Bilâ malem? Eh, ma' pocor ko' ta' jâgâ. Ngèdhing kabbhi. Karna mènabi orèng ta' salamet para rabu. Makè salamet mon ghi' jhât-takerjhât, nyamana ta' salamet. Nèka palèng bhunten nyangkè' neng dâlem pèkkèranna. Dhinèng pèkkèran ka'dinto nantowaghi kasèhatan. Ibnu Sina adhâbu, "Al-wahmu nisfud da'," was-was panèka ampon andi' saparona panyakèt. Was-was andi' saparona panyakèt. Bâdâ rèng wali lambâ' tao abhâta bân panyakèt. Orèng wali tao abhâta bân rèng panyakèt. Panyakèt sè èbhântaè to'on, can rèng larangan lowar ta'on. To'on. Tatemmo bân to'on panèka èparèksanè, dâ' emma' kakè on. Entar ka dhisa dinna', yâ, anu apa, on? Nyerranga orèng. Bârâmpa orèng, on? 500. Iyâ, la ngasakat-makat. Ollè 2 bulân, ternyata para rabu sè matè rèng 1000. Padahal jhânjhina ta'on 500, sè matè ternyata rèng 1000. Jhân sè walina Allah ka'dinto pas adhâbu, "Dâr tatemmowa bi' engko', yâ èpanglowa bân engko'." Atatemmo polè. Iyâ, kakè ngoca' ka engko' nyerranga 500, ma' ko' ngèdhing rèng 1000 sè matè. Jhân ta'on. Kaulâ nèka mon soro nyerrang rèng 500, makè nyerrang rèng 600 ta' kèra mandhi mon tadâ' èdina Allah. Napa bhâi pasaktè'èn orèngnga materro mabahaya orèng mon tadâ' èdi dâri Allah, apes. "Wa ma hum bidharrina bihi min ahadin illa bi'idznillah." Ta' bisa. Lha ma' sè matè 1000 ta'on, ma' bisa. Nèka ta'on apa ngoca', sè serrang ghulâ nèka 500, sè 500 sè matè ghârowa, ghârowa kèng polana tako' ka ghulâ. Sè asli matè èserrang ta'on nèka rèng 500, sakarèna sè 500 sè matè kèng polana tako' ka ta'on. Dhâddhi orèng andi' was-was panèka ampon ta' salamet. Andi' rassa tako' ta' ambu ampon ta' salamet. Dâlem Al-Qur'an èkoca' musibah, termasuk èngghi ka'dinto tako', "Wa lanabluwannakum bisyai'im minal khauf." Bi' engko' bân ongghu-ongghu èojhi bân engko' bâdâi musibah khauf, tako'. Tako' ka nèka, tako' ka nèka, tako' ka nèka. Lah, orèng sè walina Allah nèka pas ta' andi' rassa tako', ta' andi' rassa sossa. "Ala inna auliya Allahi la khaufun 'alaihim wa la hum yahzanun." Ghulâ enga' ka Gus Dur san-sanèka nèka. Gus Dur nèka makè la dâ' remma pagghun ngoca', "Begitu aja kok repot." Ghulâ ma' terro andi' enga' nèka tèngghi. Andi' aghâli atè, "Begitu saja kok repot." Bilân Gus Dur nèka èkoca'è gara-gara matadâ' Kementerian Sosial bân Kementerian Penerangan. Menteri Penerangan tadâ', Menteri Sosial tadâ', ghulâ ghi' cè' enga' lambâ' Gus Dur. Kojhu èkoca'è. Mon mè-marammè, ya, Bu, molè. Ma' cora' santa'an bân sound system sampèyan. Ngèdingngaghi ta' ngèdingngaghi? Ma' lesso ngèdingngaghi. Padahal lessona kalèbun la nyaman, ghi' kala, ghi. Sampèyan pon ta' siap, èyatorè dhâ'âr pentol bhâi. Ghulâ ghi' apidatoa. Abhuju' orèng santa' ka sè kopè. Èngghi bhender bhâi, ghi. Èngghi. Kakan kacang ghi bhâi, kacang. Arè nèng sakonè' padahal. Arè mon pas sampè' 100 musibah nè. Torè, bhârengngaghi. Gus Dur lambâ' pernah èkoca'è Kementerian Sosial. Wo, wo, kojhu' ta' èpanyaman neng-neng. Èmot kadhâddhiyân dhimèn pas adhâbu beliau itu, "Ya sudah, pada suatu saat mereka akan tahu kenapa saya membubarkan Kementerian Sosial." Mangkèn alhamdulillah paddhâng. Dhanana corona 14 miliar èpatompes. 18, ya? 18, 18. Mon èghâbâli jindul, banjir larangan lowar. 18 M, coba. Ghulâ sè cè' bâji'na sè sakè' atè. Mon korupsi dana e-KTP ghulâ ta' patè takerjhât. Dânana rèng ghering. Dânana rèng matè kakan. Nèka ca'èpon mon èros-terrossaghi bisa 5,5 triliun sè bhâkal èpatompes. Ya Allah. Ya Allah, arapa jhâ' ngala'a bherrâs bhâi ta' iyâ? Ta' ghi? Iyâ, jhâ' ngala'an pèssèna rèng ghering. Ma' ta' pagghuna bâdâ corona, jhâ' rèng patompes kadhâri. Duh, ma' bocor. Alhamdulillah, ter-terrosa salamet kabbhi nèka. Ter-terrosa sehat. Dhâddhi orèng wali ka'dinto dhimèn para rabu sampè' samangkèn mon bâdâ rèng wali panèka la ta' kèra bâdâ rasa tako', ta' kèra bâdâ sossa. "Ala inna auliya'illahi la khaufun 'alaihim wa la yahzanun." Aponapa sabâb? Ayo kembali kepada sejarah. Sejarahna Ghustè Kanjeng Nabi. Nabi èancam èpatè'ana, bânnè pernah. La biyasa. La biyasa. Nabi èpatè'ana, la biyasa. Bânnè pernah. La biyasa. Nabi èracon, biyasa. Nabi èboikot, la biyasa. Kèng anapa Nabi ma' ta' nyorot sakalè? Sampè' bâdâ dhâbu dâ' ka majâdi'in Abu Thalib. Pas adhâbu sapanèka, "Jhâ' sakènga matahari bân bulân ka'dinto èpategghu' ka abdhina, abdhina soro nyorot dâri ka'dinto, dâri parjuwangan. Abdhina ta' nyorot, apa ghun maju." Ngèrèng. Sèra saos sè aparèng onèng ka abdhina, sanaossa ajunan. Mènabi ajunan ta' parcajâ, abdhina soro nyorot mangkèn dâri parjuwangan ka'dinto. Abdhina ta' nyorot. Dhinèng majâdi' la ngètèk para rabu, ngabâssaghi ponakan la ta' èpanyaman neng-enneng bân rèng kafir. Ngabâssaghi ponakan la ta' èpanyaman neng-enneng bân moso-moso Islam. Kèng ta' nyorot. Anapa? Andi' prinsip. Orèng nèka bhâkal tennang para rabu, tong, mon narèma ka paparèngnga Allah. Duwâ', yakin jhâ' bâdâ'â pètolong dâri Allah. "Innallaha bi'adlihi wa qistihi ja'alar rahata war rauhata fir ridha wal yakin." Abdullah ibnu Mas'ud adhâbu, "Saongghuna Allah kalabân kaadilna Allah adhâddhiyâghi tennang, senneng, bhunga terletak neng duwâ' parkara. Sèttong, èngghi ka'dinto, narèma ka paparèngnga Allah. Duwâ', yakin jhâ' bhâkal bâdâ pètolong Allah." La pakellar bâdâ napa, ta' kèra tegghâ katanggu atèn pagghun tagghu. Soro nyorot, ta' bisa. Yâ mon la yakin jhâ' bâdâ pètolong Allah. Yâ napa polè para rabu sè èarep kaulâ bân panjhennengngan mon bânnè pètolong Allah? Sèra sè bângal nolongè kaulâ bân panjhennengngan? Manossa. Nisbi. Napa nisbi panèka? Pètolong manossa nisbi. Karena sè aberri'na pètolong jhughân padâ parlo pertolongan orèng laèn jhughân. Kèng mon Allah, qiyamuhu binafsihi, ta' bhuto partolonganna sè laèn. Dhâddhi, sè hakikat bisa nolongè kaulâ bân ajunan namong Allah Subhanahu wa Ta'ala semata. Mangkana è dhâlem kabâdâ'ân ponapa bisaos kaulâ bân sampèyan, ta' jhâ' aburung mon ka salaènna, pagghun burungngaghi dâ' ka ajunanèpon Allah. Insyaallah, mon la aburung ka Allah, Allah sè bhâkal aberri'na pètolong. Amin. Nèka makè Fatihana 80 Mujib nènga. Ta' bisa. Adâ' polè, usah pasra'aghi ka Allah nèka pon. Èngghi ta. Madhâr paju, bânnè dhâr paju. Mon rèng lakè' pagghun paju. Dhu jhâ' rèng-rèng lakè' apèsa bân binèna la andi' ana' papètto' akabin polè ghi' nemmo. Apa polè ghi' parjhâka tong-tong nga' nèka. Kan ghi, mangkana bân ghi, sareng ghi Hanafi, pas pasra'aghi ka Pangèran ghi, buru torè du'aaghi nèko, pas pasra'aghi. Nemmo dâ' budi nèko, nemmo. 3 bulân aghi' nèka pagghun akabin. 3 bulân aghi'. Bâsaghi, 3 bulân aghi' tarèng ajhâng-onjhâng nèka. Oke. Apa ghâbây apa katoju'an sè katoju' engko'? Bâ ghâbây apa pan-mapan kadhâriyâ? Tarèng ghun korang sèttong dâ' dinna' dâriyâ. Èngghi kan? Èngghi korang sèttong. Bâdâ ghitongnga. Oh, bâdâ. Ghun karè orèng, ha? 3 bulân aghi'. Èngghi, 3 bulân. Anu, bisa. Mangkèn nèka rèsè' pagghun mustajab. 3 bulân aghi'. La pas ta' nèng dâ' temmo I love you mendadak dâ'. Sako ta' rajâ barokana molodhân rèya. Rajâ barokana molod. Congo' marèn mowana tarèng ablirbar kènè. 3 bulân. Oh, apa sakit? Yâ, kaulâ yakin 3 bulân. Bulân apa mangkèn? Rasol, dina awal, dina akhir, Rejjeb, Rejjeb. Marè Rejjeb tangan-tangan Rebbâ la nemmo nèka. Nèka pon la sambi tolès sapa'an rèya ghâbây saksè, onjhâng parè kabbhi rèya. Tenang, tenang. Duh, ngètèk, Wa Mujib ngètèk. Matè ngètèk, ma' bâdâ rèng akabin ngètèk. Dhinèng orèng terro akabina kabbhi. Iyâ engko' andi' tong terro nambâ'âna. Masih ta' andi', ta' terro sakalè, ta' rèng-rèng la. La para' lik-tabâli ka alam. Èngghi napa bhunten? Èngghi. Tanya ka sè andi', terro nambâ'âna ta' iyâ, Pak, iyâ? Apa terro? Sè ta' andi'. Aro, wah, mèkkèr kacang. Èdingngaghi mon bâdâ rèng abhânta. Dhu, ta' osa khususon, 3 bulân aghi' nemmo. Tao, bismillah. Dinah ma' ngonjhâng engko'. Apa mon ta' èpasènè kabilân? Nemmo, 3 bulân. Rejjeb, Rebbâ. Ghâl tangghâl 2, Pak, kabin. Bâ, sanggup ta' sanggup ngaterraghi kèyaè sè kaduwâ, jâ. Katello sanggup kabbhi dâlem jârèya. Èngghi, bismillah. Toraè tangghâlla. Ghâl 2 bulân Rebbâ. Ai, ai, ghâl 2 bulân Rebbâ. Ngètèk, Pak, potè ola, Pak. Mak, dâ' iyâ Kè Musleh, ghu, kala. Bâsu-bâsu, iyâ, ma' ta' siap. Ghâbây apa kakasan, jârèya? Bâdâ remma, beccon. Anu, pon, buktèyaghi nèka, ghâbây saksè, ghâbây saksè. Rajâ'ân berkat dhâggi' nèka. Sholawat, sholawat, sholawat. Maca polè sholawat sampèyan. Dhâggi' ondhâng mantu dinna' rèsè. Engko' sè pidato polè, yâ? Enggak, engko' polè. Laèn polè, rè la, pagghun è korsèna rèya, jhâ' bâ-obâ. Ghulâ sè pidatowa. Tenang, haram. Pon, marè ghi? Pon. Para rabu. Apa entar èpatoros dâ' iyâ, rè? Bilâ sè marè, rè? Apa jhâ' molodhân, molodhân nèka barokah. Barokah molodhân. La jhâ' wet-ruwet. Nèka kalabân barokah molodhân nèka Abu Abdul Mujib Jibo, Jibo ongghu. Apa penghasilan la andi'? Kènḍâ' dulu ta' tao. Paghâbây apa kèya? Paghâllu abhântal malolo. Jhâ' bhântal ta' aghuli. Usaha orèngnga sè aghuli. Mon jârèya aghuli dhibi', Jib, haram aghuli dhibi'. Aghuli dhibi', Jib. Ta' usaha aghuli, jhâ'. Jârèya bisa kerja sama, jârèya. Boh, ayo, ayo buka bâdâ sahabat lambâ' mator ka Sayyidatina Aisyah. Mator tentang masalah ibadahna Rasulullah. Mator sapanèka, "Dâ' remma èngghi, Nyi, ibadahna Nabi Muhammad, èka bâdâ nganèka, nganèka, nganèka." Pas tello orèng pas ngoca' sanèka, "Ghulâ ta' tèdungnga sakalè. Ghulâ ta' tèdungnga. Ghulâ ma' panas ka ibadahna Nabi Muhammad," sanèka. Sè nomer duwâ', "Ghulâ ta' ambuwâ, apasa malolo sampè' matè." Huh, ghulâ panas ka Rasulullah. Sèttongnga, ghulâ ta' akabina. Ghulâ ibâdâ malolo. Rasulullah wah rabu, "Apa ma' dhu maghâridhu, rèng? Nèka ta' akabina, ca'. Nèka ta' tèdungnga, ca'. Nèka ta' ambuwâ, apasa malolo, ca'." Gara-gara napa? Gara-gara ngèdhing jhâ' sampèyan nga' nèka, nga' nèka, ajunan nga' nèka, nga' nèka ibâdâna. Dâ' remma dhâbuna Nabi, "Manossa rè palèng tako' ka Allah engko'." Èdingngaghi. Manossa rè palèng tako' ka Allah rè engko'. Sènga' èdingngaghi. Kèng engko' ghi' akabin. Kèng engko' ghi' tèdung. Kèng engko' ghi' apasa. Èko. Dina. Ko' jhân aniyat molaè ghellâ', kan. Apa kèya mabâdâ hol mon dâ' apa rèya? Mon holan ta' osa bahas jhâ' la. Èsapora dhusana almarhumin nèka. Anapa? Bâ. Habib Salim Asy-Syatiri adhâbu, "Mowang duri dâri jhâlân. Kèng tako' ècocco', nyocco' ka sokona orèng." Ghânèka pas èangka' tanangnga, "Ya Allah, ghi' buru abdhina sè mowang duri dâri jhâlân, padâpa'aghi ghânjhârânna ka embu' sè ampon sobung omor." Èsapora. Ghânèka dâ' durina ghânèka. Ghânèka jhâjhân ghânèka. Kèng manès ghânèka. Ta' kèra cekka' mon nèng kanto, ten. Ajhuludhur ghânèka. Pas ta' èsapora'a bângaseppona. Kalabân barokana bângaseppona, sè Ibu Bunga, sareng Abdul Mujib mangkèn, Pak Murakyat, Ibu Zubaidah, kalabân barokana bângaseppona, dhâr ta' tarèma bângaseppona mon ta' dhuli akabin. 3 bulân aghi'. Nemmo rè-marèn. Iyâ pola mè' bâdâ rèng dâteng ro ngakan, wah, lèrèk-lèrèk kandhâ, yâ. Allah, bâh, ta' ngèdhing carèta, mon. San-mèsan mayu la. Pidato bab rèya rosak la rosak. Arè syutingan lè, èdingngaghi, syutingan sènga' rekaman lè jhâ' buwâng. Dhâggi' san la akabin bâgi polè. Mon jhâ' ongghuwân lè. Polè, èdingngaghi. Apa èngghi siap? Mon rèng dâlem ta' siap, jhâ' rèng sè apidato yâ cè' siap pemana. San-mèsan rosak rè sè kedda. Kè Imam Mawardi, Sorbhâjâ ghuru kan pernah carèta. Bâdâ orèng ta' lem abinè. Wah, dhing-dhing ta' lem abinè. Pas istikharah, san istikharah ta' pas dâteng embu'en. Pas atakerjhâ. Pas aku akabin bân embu' kok ma' pèmpè-pèmpè bân embu'. Dhi-budhina cabis ka kèyaè, bânnè èsoro akabin bân embu', bân konsultasi ka embu'en, èsoro apa pas toro'. Pas dhi-budhina bân embu'en pas ngoca', "Palebur sholat jamaah bân." Insyaallah enjâ' nemmo, èko. Kok para' ollèya sabulân sholat berjamaah, dâteng dâri masjid pas kèkè' olar. Bânnè ollè binè. Kèkè' olar. Ya Allah, abdhina terro binè, ya Allah, bânnè terro olar, kan. Maso' masakè', èsuntik antibiotik, anti bisa, èpakalowar kabbhi bisana, ternyata pas bâdâ perawat, nih. Allah, èbâccoèn sapanèka, open ka jârèya. Akhirnya terjadilah chemistry keduanya. Alèrèk, perawat alèrèk, ya, alèrèk. Ta' pas akabin. San la bâk bid'ah-bid'ah, pas èangka' tanang, "Ya Allah, bilâ sè terro tatemmo bân olar polè." La terro nambâ'âna polè. Iyâ pola lagghu' bâdâ rèng ngakan pola. Allah, wah, gridhu. Jhâ' messen. Allah, wah, gridhu lagghu'. Messen lalapan, wah, èberri' apa dâ' iyâ, wah, gridhu, wah, atokar-atokar, wah, tatemmo, wah, enga', enga', enga' disi. Iyâ pola, ra. Barokana sèra nèka? Molodhân. Ghellâ' dhâbuna Lè' Jamal ghâruwa. Molodhân panèka orèng mon kèng jhât bhunga ongghu, orèng amolod panèka bhâkal dhâddhi hijaban wa sitran minan nar. Orèng nèka mon kèng jhât bhunga ongghu, senneng ongghu, mabâdâ molodhân, la jhâ' lè-mèlè bulân, la jhâ' lè-mèlè tangghâl, nèka bhâkal dhâddhi hijaban wa sitran minan nar, bhâkal dhâddhiyâ panotop hijab èlèng-alèngèn abâ' è seddhing apoy naraka. Èngghi, Pak. Bârâjâ barokana molodhân. Napa polè Nabi Muhammad senneng ka orèng sè amolod. Bâdâ nyamana Abu Musa Az-Zarhuni, can ghulâ ghuru segghut ècarèta'aghi panèka. Abu Musa Az-Zarhuni nèka amèmpè tapangghi bân Kanjeng Nabi. Beliau adhâbu, "Wa dzakartu ma yaquluhul fuqaha fi amalil walaim fil maulid." Ghulâ mator ka Kanjeng Nabi è dâlem mèmpè kaulâ. Dâ' remma hokomma tentang perbedaan pendapat ulama masalah molodhân panèka kadhi ponapa, Kanjeng Nabi? Pas Kanjeng Nabi ajâwâb, "Man fariha bina farihna bihi." Sapa orèng sè bhunga bâdâna sèngko', maka engko' bhunga ka orèng jârèya. Mangkèn Pak Murakyat, Ibu Zubaidah Abdul Mujib khusussa, mangkèn ka'dinto bhunga. Mabâdâ molodhân, insyaallah Kanjeng Nabi bhunga. Bân insyaallah bhâkal mapaddhâng barokana. Amin. Ya, walaupun ulama sapakat nèng, mon syafaat nèng è dhunnya nèka tadâ'. Syafaat nèka sè bâdâ nèng akhèrat. Kèng barokana la cè' paddhâng. Oh, paddhâng. Orèng mabâdâ molod nèka para rabu kor istiqomah. Pas abâ' nèka mabhunga para rabu. Ta' kèra jân mèskèn, ta'. Èngghi. Ta' kèra jân mèskèn. Anèka compo'na nèka. Èparajân. Rèng amolod 3 bulân. Saarè bisa 15 orèng sè amolod. Ta' èngghi, Din? Bu, dâ' remma kèyaè sè èntar. Iyâ, jhâ' ta' marhaban ka dâ' dinna', jhâ'. Ta' tadâ' tu pidato. "Fi hubbi sayyidina Muhammad." Dâ' iyâ rogun. "Nurul li badril huda mutammam." Allah. Udah, sakejjhâ' ghi' tu. Apa? Tinggi. Terapas bâgi 20 saarè mayu. Èngghi. Kèyaèna ghuru ta' pot-rèpot, ta' pas nyambi berkat sampè' 15. Ghun bâdâ spidol, can. Musleh, la bâdâ sè ngaterraghi, can. Mon Musleh ta' entar, can, ana'na Muslim ghi' nyambi susuna ro, sè penting entar, can. Onjhângan, ka'ènto seumur hidup, bilâ la tangghâl 3 andi' nèka, andi' nèka terros, èngghi. Èngghi nèka. Èngghi. Bâh, kèyaèna molod, èbâ èpatadâ' mangkèn kèyaèna. Jhâ' rèng can ollèn-ollèn molodhân sabulân, kèyaèna pas nangghâ' èpatadâ', can. Pèssè ghuru paè ondu'-ummaghi. Pajhât bânnè ngala' hasèl, èbâ. Buh. Allah, barokah ora rabu. Lha, buktèna mangkèn, torè, bâgi buktèyaghi mangkèn. È laènna mon sè nyama corona, ngamok ghi' mangkèn nènèng. Bo ngamok mangkèn. È Jhâbâ, ngamok mangkèn. Bupati, tadâ' omor capo' corona jâ. È Madhurâ sabiyasa, è dimma bâdâ sè amaskeran? Lu jhâ' aroko' empèyan. Adâ'. Palèng eppol mon amaskeran sabâ' è lè'èrra. Arèya, jhâ' rèng Madhurâ dilawan. Bi' polisi èdinda'a 100.000. Kok ta' bawa masker? Abâri' apa, Pak? Iyâ, bânnè dâ' iyâ jârèya carana masang. Iyâ, jhâ' ghun carana masang, marè bâdâ iyâ. Rèng Madhurâ èlabâna. Lu jhâ' mon bâdâ tolèsan "Dilarang kencing di sini", ngersèt. Lè, ma' kemmè jârèya ta' ollè. Bâdâ tolèsanna "Dilarang kencing di sini", engko' kencing di sana. Mon rèng Madhurâ nèka bângalan, dâ' abana, abana Ki Zainul Arifin, Ki Suyuti Mukhtar. Lambâ', pernah carèta ka ghulâ. Engko', Jong, makè rèng Madhurâ ta' tao ca' Jhâbâ. Ko' toman ngaterraghi hajjiyân, ko' ta' tao, Jong. Atanya jeddhing, pakemmèyan ta' tao, ko'. Empa atanya engko' adâ' iyâ. Endi tempat è paceridinan? Jhâ' la rèng Madhurâ, men. Endi tempat è paceridinan, ko'? Kèng ghârighi' nèka pakattas ka bâbâ, jâ. Enjâ' rèng tao rèya. Rèng Madhurâ. Tandhâ kala, tan. Yâ, bâdâ roma. Bulâ andi' kanca hajji taon 2008. Mellèya ko' ajâm, ta' tao jâ. Brus. Kone mon ko' ajâm nè brus, bânnè dajjal, brus, dâ' iyâ. Ètanya'aghi jârèya. Istibghah, hajji, istibghah. Pangoca', "Gugrun no." Haram bâdâ. Ajhuwâl sandal kè mangkèn dhâddhi kapala sakola, pon. Gugrun no. Yâ èberri' rèya. Tao mon capo' rèng Madhurâ. È dimma bâdâ bhâsa Arab gugrun no? Èngghi. Madrasah bârâ' songaya. Bâdâ jhuwâl sandal. Mangkèn dhâddhi kapala sakola palakpak bârâmpa sènè. Èngghi. Ghânèka, pas katemmo dâpa' ka roma, dâpa' ka maktab, nèka ra, ko' ajâm ra. Larang nè ollèna parjuwangan nèko. Arapa, Ji? Jhâ' ghulâ ta' tao sè ngoca'. Pas ngoca' istibghah, ta' tao ghulâ sè ngoca', jhâ' ko' ajâm panggang nèka napa. Pas ngoca' gugrun no ghulâ. Lu jhâ' èberri' nèka, ko'. Aya, Madhurâ dilawan. Habis. È dimma nemmonè molodhân sampè' jhângkènè mon bânnè Madhurâ? Hah? Nemmonè, Mbak? Satèya bulân Rasol tangghâl 21 la, Bu. Bulân tangghâl 21. Bâri' bâdâ rèng ajhâng-onjhâng ghulâ, Nyè. Ajhâng-onjhâng ghulâ. Dâri Brumbung nèka, anu nèka. Dâri Brumbung nèka, kanto nèka. Ponapa tèngghi? Parinduan. Jhâng-onjhâng aja. Bilâ sè bisa? Mon malem ta' bisa. Kabbhi pon aèssè. Ghân bilâ? Sataon lobâr. Sataon bân malem la lobâr. Mon molodhân sampè' 2024, mon malem. Sèyang, sèyang, bilâ sè bisa? Congo, wi. Oh, bâdâ, karèttong nèka. Bilâ? Mandhi lahèr. Karèttong nèka, mandhi lahèr sèyang. Oke. Acara napa? Yâ, molodhân, ghi. Mojhi. Aku, amolod sampèyan. Yâ, jhâ' sampèyan ta' bisa. Yâ, tèngghâl, mon pentèng bisa sampèyan. Kaulâ mamarèya terro kaulâ. Jhâ' rèng sampèyan molodhân ta' bisa èyonjhâng. Ih, makè mandhi lahèr. Arapa dâ' iyâ? Arè mon Madhurâ, ini menemmo. Tanem. Tanem. Arè ghi' biyasa ghi' tangghâl 21. Ghulâ dhâggi' malem ka Karanganyar. Ghir Papas ghi' amolod dhâggi' malem. Lagghu' malem ghi' bâdâ. Terros budi. Molodhân. Pokok Maulid Nabi. Mandina awal molodhân. Mandina akhir molodhân. Ghi' biyasa ghi'. Malem taon baru, ghulâ ngèssè molodhân. È ka'emma, è Kraksan. Molodhân, molodhân, asli molodhân. Lebur can ghulâ. Alhamdulillah. Insyaallah salamet. Kor terros bâdâ molod, insyaallah salamet. Bân insyaallah rajâ barokana. Ya, buktèna nèng Halimatus Sa'diyah dhimèn. Nèka nè, aèng sosona. Nèka para rabu kempès. Ta' patè bâdâ aèng sosona. Mondhut Kanjeng Nabi langsung, Pak. Ta' osa apejjâ. Pas dherres. Embi'en sè ta' toman abudhu, ghuru abudhu mono. Sampè' lakèna Halimatus Sa'diyah nè pas adhâbu sanèka, "Ana' barokah rè, ana' barokah rè, terros oburi, è." Nabi Muhammad ghânèka. Kèng hebatta Nabi Muhammad napa? Bilâ sè èsosowaghi ka beliau panèka sè kacèr. Nèka para' ghun nyoso ka sè kacèr malolo. Èberri'na sè kanan ta' kasokan. Anapa? Polana nèka andi' tarètan sasoso'na. Tako' mè' ngala' andi' tarètan. Ghi' bâi nga' ghânèka cè' ngastètèna. Bâ'-abâ'ân la dhâplok makè andi' tarètan èpatompes. La karèng parèddhu ka Allah nè, morè ghi' bâi la bâdâ tandhâ, Pak. Syekh Abdul Qadir Jailani. Kassa' mon pasa'an, èsoso'na yang-sèyang ta' endâ'. Bilâ maghrib nangès, Pak. Wah, èsosoèn, Pak. Dhâddhi apasa molaè ghi' bâi. Rèng Mekkasân. Yang-sèyang. Ghi' tek-ngètek è terminal laju. Lessong abâssaghi. Duh, ya Allah. Ma' bisa, yâ. Kèng ghun pojhur, ghun peddhâng sokona malolo. Bâdâ sè peddhâng konco'en songko'en. Kèng biyasana mon manossa nèka peddhâng dhâri konco'en cèthak sampè' konco'en soko. Mon ghun peddhâng sokona malolo, otabâ cèthakka malolo, rodin-dhâddhin. Biyasana ra, biyasana. Oke. Biyasana. Lha, nga' dhika nèka mangkèn para rabu, barokana bhâkal abâli sè ampon sobung omor, barokana bhâkal abâli sè ghi' bâdâ omor. Apa barokah itu? Al-barakatu hiya jundun khafiyyun min junudillahi ta'ala yursiluha ila ibadihi. Fa in hallat fil mali aktsarathu, wa in hallat fil waqti ammarathu, wa in hallat fil waladi aslahathu. Mon ghulâ, ètambâna bân ghulâ. Wa in hallat fil azib angkahathu. Iyâ, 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 iyâ. Ètambâna bi' ghulâ nèko. Iyâ, ta' iyâ, ra. Tarapa, jâ. Bâlâmma nèki, ngèrèng. Adâ' remma, malem ghâllu, ghi. Hah? Di Sumaja nèki. Barokah nèka, nèki, barokah panèka pasukan sè ta' peddhâng ka mata dhâri pasukanna Allah sè èkèrèm ka orèng-orèng sè èkasokanè sareng Allah. Mon cekka' ka dhunnya jân bânnya', saya ulang, mon cekka' ka dhunnya, pas dhunnyana jân bânnya', mon neng-enneng neng è ana'-ana'an pas jân bhâghus, makè parappa'an meller pas èpabhâghus, mon neng-enneng neng è bâkto, makè bâktona sakejjhâ' pas ma'mor kalabân ibâdâ, mon cekka' ka orèng sè ghi' ta' akabin, pas insyaallah dhuli akabin. Ya, ya, alhamdulillah. La nemmo dalil. Nèka nyamana barokah. Dhâng-kadhâng bâdâ, nè. Orèng nèka ghun ngajhâri madrasah, sertifikasi ta' andi' sertifikasi. Biyasa orèng dhâddhi ghâji, sertifikasi, ghâjina la ghun-pagghun. Tapè ternyata cokop ka kabhutowanna. Bâdâ orèng panèka la èangka' dhâddhi pegawai negeri. Allah, SK-na mondhuk. La ta' lem kalowar sakalè. Pernah, yâ, Bang. Èngghi. Kan ta' barokah ghâdhi nyama. Èngghi, bhâi. Èngghi. Kaulâ mon mèkkèr masalah dhunnya nèka, kaulâ parcajâ. Abhuktèyaghi dhibi' polana. Ternyata pemasukan dhâ-padhâ, kèng mon èpaburu aghâma, cè' peddhângnga barokana. Èngghi, kaulâ bilân ghi' dhâddhi Bang Thoyyib, Guru, è budi ghi' ta' patè bâdâ sè nekka, sè ngurus è compo', kaulâ ta' narèma santrè mondhuk lambâ'. Makè bâdâ santrè mondhuk, ghulâ ngoca', "Empon, ghulâ Bang Thoyyib. Ghulâ ta' pernah è roma. Ghulâ ta' pernah pulang-pulang. Molaè ghulâ ghu', ghulâ nèka berangkat kol 7, dâteng kol 1 can ghulâ. Ana' ghulâ marèna dâteng mondhuk, bân sanggup, Cong, mon èpanarèma santrè?" "Èngghi, sanggup." "Iyâ, mayu. Engko' sè nyarè biayana," can ghulâ. Ha, bilân ghulâ pangajiyân ilè ghun-pagghun kadhâriyâ la. Ta' obâ jâ', iyâ jumlana pagghun. Iyâ capisna pagghun. Kèng bilâ marè pangajiyân tadâ'. Bâdâ emma pèssè rèya. Artèna mon tot-patot mèlè trek rowa cora' cokop, bâ. Kèng ta' ollè apa sakalè. Sana andi' santrè ghulâ mangkèn paèdhâ' ribân ghulâ. Ayo, dâ' arèya. Torot la dâ' rèya. Kèng tako' asal ghulâ ngètèk. Arè mon tompes dâ' budi rèya kan. Ngabâsaghi pangakan na'-kana' bur-lebur. Bânnè tanèngan, ngala' dhibi' torot bân ghulâ. Ya Allah. Ghulâ mangkèn kowat abângon nèka, bângon nèka, pondhuk nèka, pondhuk nèka, ghi dhibi'. Ma' bisa, kan. Lha ghânèka nyamana barokah. Lè, jadi marèn, jadi. Jadi marèn. Oh, nèko ape, jadi. Yèn dhâr ta' dhâddhiyâ ra karror, tako' pas duwâ' langsung. Ra karror nget-nengnget ka ghulâ, ghulâ èkèrèmèn WA rè-bârèn. Ra karror nget-nengnget ka ghulâ, pas hasil postingan sè abinè duwâ' ropa èbâghi ka ghulâ. Pas adhâbu sanèka ka ghulâ, "Ta' langkong kèng malè bâdâ dâdâ panas." Bi' ghulâ ètanya'aghi, "Amèmpèn apa ajunan, ra, ma' pas bisa tekka hajhât?" èkowa. Ta' pas ajâwâb ka ghulâ, "Amèmpè sampèyan terro abinèya polè, kèng ghulâ sè tekka hajhât," èkowa. Ma' nget-nengnget dâ' iyâ lo, ra, rè, kan. Barokana molodhân. Barokana sholawat. Èngghi nèka barokah. Nèka bânnè kennengngan biyasa nèka, Pak. Iyâ pola enga' Halimatus Sa'diyah, sè asal ta' patè jân barokah, sè asal ta' patè jân marobuk dhunnya, lagghu'-lagghu' pas terros berkembang, berkembang. Èngghi. Mangkana rèng Madhurâ mon kadhung amolod, berkat dâlâ ta' ètemmo bhendhuna. Jhâ' galon èberkataghi. Alla molè la kol-mèkol. Bâdâ sè ngangghuy bherrâs sasakè, Bang. Persis pamolèn kadhâ' manol. Iyâ, bâdâ sè nè'-kènè' kellas langghârân kan kènè', ghuru, kita ghi. Nyambi kadhungdhung, molè nyambi apel. Kan hasèl, ghuru, nyamana. Èngghi, bhender, ghi? Èngghi. Nèko, woh, kojhâ' berkat nganè kènè. Malah mon nèng dâlem An-Ni'matul Kubra alal Alam, ghuru, nèka jâèpon makè lè'-polè' nèka soro jhâ' buwâng, ter-buter soro jhâ' buwâng. Anapa? "Wa kullu ma yata'allaqu bisyarif syarifun." Bân-sabbhân sè nalpè' ka bhârâng sè molja, ètalpè'aghi ka Rasulullah, molja sakalè ghânèka. Padâ bân nèka. Aèng apa? Flow. Can rèng larangan lowar. Aèng Aqua. Kan ta' bisa èobâ jâ la. Aèng Aqua. Anèka, flow. Bârâmpa jâ ta' dâpa' saliter. Nèng 600 mililiter. Tapè nèka larang, 1.500 ka 3.000. Mon bâdâ ghârâ' jhâlân, 5.000. Ètemmo jâ arjhâng kabbhi orèng. Èjhuwâl 5.000, rè. Abâ nèka mon nèng bandara 15.000. Mon ètegghu' kèyaè, 100.000. Oh, ih, serro. Cabis pamator, wah. Binè samapo abdhina, wah. Arapa? Nyo'on aèng barokah, wah. Dâremma kabâdâ'ânna sè dibinèn. Èngghi ta' mella', ta' meddhem, èngghi. Oh, berarti la mella' meddhem, èngghi. Èngghi. Serro bân kèyaè. Molè aberri' 100. Ijâ' 100, nè. Èkosottaghi ka mowana langsung jâgâ, Pak. Iyâ, 100. Iyâ, mon 1.000 makè sèramaghi, yâ. Wah, adâ' ta' bisa, jâ. È dimma bâdâ barokah 1.000? Bâbinèan, Pak, ngoca', kan sè pentèng èhlas kè makè 1.000. Mon èberri' 1.000 ta' èhlas, ta' rèng kèng mènta bhendhem makè orèng aja. Jâ' nemmo ta' poko'. Ta' èngghi. Mon 100 makè barokah, bâdâ bhâghus. Kèng aèng sè bâdâ è tèmbhâ, sè bâdâ è tèmbhâ. Ghâruwa makè la 7 liter, èjhuwâl 20.000, ta' paju, jâ. Anapa? Adâ' èlmona, Pak. Mon rèya, rèng bâdâ èlmona, larang, nè. "Wa kullu ma yata'allaqu bisyarif syarifun." Lho, mangkèn ètalpè'aghi ka Kanjeng Nabi kabbhi. Mangkana mè' Nabi èkaraè, èkaraè. Èngghi, karaè, termasuk Kè Musfik, ghâruwa. Èngghi. Ghâruwa para rabu mon bâdâ kembhângnga molod, èsabâ'. Ghâbây jimat. Èsabâ' ka romana. Barokah. Èngghi. Nèka barokah kabbhi panèka. Ya, mon kacangnga bhâi barokah, mon kembhângnga bhâi barokah, apa polè orèngnga sè noro' molodhân pas ta' barokah? Ah. Dhu jhâ' moljâ'ân orèngnga, bhender. Nabi Muhammad lambâ' nyèyom Hajar Aswad. Pas adhâbu, "Bâ'ân jârèya Hajar Aswad jhâ' ghâ'-maghâghâ'," èkoca' bân Nabi Muhammad. "Kamoljâ'ânna manossa ghi' moljâ'ân bân kakè, wah." Mangkana dhâbuna Habib Umar, "Mon bâdâ orèng abu-dhâbu kèng niyat nyinggung orèng è bâbâ, pas èsinggung, èsinggungnaghi neng attas podium, sampè' dhâddhi todhusa ka orèng sè bâdâ è bâbâ ghânèka, nèka dhusana lebbi sara katèmbhâng maghujur Ka'bah." Mangkana ghulâ makè la èkoto'è bân orèng, jhâ' iyâ. Jhâ' iyâ. Makè bâjârâ bârâmpa, jhâ' iyâ. Ta' langkong kè singgungngaghi kè bâbâ, enjâ', ma' nyarè lako. Enjâ'. Ta' cocok cabisna. Bâ mon sara'an mon maghujur Ka'bah. Iyâ, mon masarè rèng binè' kan bânnè ngoca'è ko'. Kan nas-manasè rèya. Nah, wah, mon jârèya kan abângona Ka'bah. Apa mon dhâddhi padâ santa'an bân nyoma Hajar Aswad, wah. Malah klos-klos, Hajar Aswad di'-odi' rèya. Wah, mana bola. Allah. Mangkana, torè, pola mè' rajâ barokah. Thank you, Bu, ghi. Kèng makè rajâ barokah, pon 3.30. Nèka mon bân kan ngakan, pas pon 4, tompes asar rè, Pak Mar. Demikian yang bisa saya sampaikan, mandhâr moghâ bâdâ manfaat, mandhâr moghâ bâdâ barokana, korang bân langkong nyo'on sapora. Apa satengnga? Bâi, ta' bâjâng asar, dia. Aduh, marèna. Orèng la èpenthonga ka malaèkat. Malah pola. Dina ko' makè ghighir tèmbhâng modi abhâjâng jârèya. Arè bân kan ngakan ko' lempa marèna rèya. Mon bâdâ, bâdâ iyâ, iyâ. Bâ mon ma' ngèdingngaghi kèya bâ'ân. Sè ngata' messa, Bu. Bâdâ iyâ, iyâ. Iyâ, mayu, mayu. Siap, jân lajib. Allah, ayam goreng kan, ya Allah. Jib, ayam goreng, Jib. Allah. Kèng laèn haram, mayu, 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 mayu. Abinè haram, abinè. Laèn, mayu, tarowan, mayu. Laèn la potong la, dinna. Anggal berinar dinna, rè, ada yang berinar dinna. Bâdâ Nur Muhammad la dinna, rè. Mon ri'-bâri'na ghi' tatotop ghi' laèn. Pon demikian yang bisa saya sampaikan. Korang bân langkong nyo'on sapora. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.